No kaham khlai dama hwnai. Chini da tei 2 mas baki tong takhuk bukhukrok. O 2 mas o kwbangma political party kwbangma kok sao. IPFT ni birodhi kok sao. Sabo sa chwng sai mano. Tripura hao sabo chini birodhi khlaini party CPM Ganamukti Porishod. Teibo tongo Congress, teibo tongo Patal Kanyani dol, teibo tongo BJP dol. IPFT tini alert khai klang nang bwskango. IPFT sara Tripura rajyo kuno sarkar phai maya. BJP rok wansuk tabok. IPFT no satta seat ni sujago potrika o. Tini simi BJP khainai rok. Jara Janajati Morcha party khainai rok. Tamani bidayok. Nini tabok tei bisi jora kwrwi kha. Chwng sanai, chwng khlainai. Ganamukti Porishod IPFT birodhi kok sao. Jara Janajati Party khainai rok Tripura ni kok saraya, State Council ni kok saraya, dophani hamkraini kok saraya, jati